Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve hk'aw teˇ nyi le le te chehˇ taˍ-oꞈ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e taˇ te, taˇ henˇ yuˬ, heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ k'ai peuˬ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ leh, G'uiˬsha geh jeˆ k'awꞈ la-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ uˉ peunˍ chehˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui nyi ve, na ve, dawˇ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ la tuˬ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oˆ.